Mana giginya? Mana giginya, Pio? Iya, giginya. Batu. Batu ya. Malah di gigi di. Batu iya. Batu. Batu ya, Bang. Mana giginya, Bang? Mana giginya? Juga tadi nih. Oh, kereta ya. Kenapa ya? Mana? Teo. Teo. Mana jemputan? Teo. Mana giginya? Mana giginya? Mana giginya? Ada giginya, Bang. Ih, ada giginya, ada giginya. Ada giginya, Bang. Ada giginya. Ih. Mana Mochi? Mochi. Mochi mana? Mochi. Mana giginya? Mana mochinya, Bang? Mochi. Ah, gigi ini ya. Mana giginya? Ada Toba, ada Toba. Ada Toba. Ada Dana Toba. Ada Toba. Mana Mochi? Mana Mochi? Mana gigi? Mana gigi? Mana giginya? Depan. Toba. Mana giginya, Bang? Mana giginya? Giginya mana? Ih. Mana giginya? Woi, mana gigimu? Gak ada giginya kan? Gak ada giginya. Tak nong aku udah bilang tuh. Sini. Gak ada giginya kan? Itu Mochi, Mochi, Mochi. Mochi, Mochi, lihat dulu Mochi. Ini ada giginya. Itu Mochi. Itu Mochi. Banjur ini. Iya. Kan di depan ya, masih kecil. Mochi kan. Pero, Mana giginya? pero, pero, cilu. Pero, Kalapa, kalapa. Mana giginya? Kakak suka mandi. Hah? Itu Suka mandi. Pero, Mana giginya? Alvero. Pero, bagang pengnya. Bagang pengnya. Bagilah. Bagang pengnya. Sini ompengnya. Apa? Mana giginya? Mana? Ih, itu giginya nggak nampak. Nggak nampak. Mana giginya? Ada apa? Yang daerah ada. Satu giginya. Kakak obang, kakak gereja. Tapi Serdang jarang doa ke gereja. Kakak di kurang dua. Iya, kali minimal gereja yang ibarat nama tadi itu. Apa mana nih gitu gereja di dalam gitu. Tapi juga gereja apa itu? Pero, mana giginya? Alvero. Pero, Alvero. Alvero. Siapa itu? Hah? Siapa? Mana gigi? Mochinya udah ditinggal. Berarti unyu-unyu dong. Bolanya juga tinggal, ya kan? Besok ini warna pink, sana warna kuning. Dulu nasi warna. Lebih baik saya terlalu cinta. Kalau terlalu cinta.